Amaqela ezopolitiko abeshukuxa intetho yesizwe kaMongameli Ramaphosa asebenzise lithuba ukuloba abavoti njengokuba kujongwe kunyulo. Ingaske ngasinika elo thuba lokubana singene sisebenze sincede abantu beliphondo. Ogqirha abangaqeshwanga eMpuma Koloni babambe uqhankqalazo benyanzelisa ukuqeshwa nalapho bedlulise uxwebhu lwezikhalazo kwiofisi yenkulu baphathiswa uMnumzana Oscar Mabuyane. Hopefully our batters can bat for an extended period of time, and hopefully our spinners can get some purchase out of the wicket moving forward. Iqela leqakamba loMzantsi Afrika liphoxekile ngokuwa kothinta abathandathu kusuku lokuqala lomdlalo ovavanyo wesibini laseNew Zealand. Sekuqonda ndaphethela kwezocolo lwebivundla molweni nonke apha ekhaya singaphosisanga amaseko basikawuliswa rhuqa. Amaqela ezopolitiko abeshukuxa intetho yobume beli kaMongameli Cyril Ramaphosa asebenzise lithuba ukuloba abavoti njengoba kulungiselelwa unyulo jikelele ebudini balonyaka. Amaqela aphikisayo ukugxekeka nobomi umbutho olawulayo ememelela abavoti ukuba awohlwaye ngokuqatha kunyulo. Kwelinye icala ANC izikhuseleke lithi idlala indima enkulu kwimiba emininzi echaphazela uluntu kuquka nenguqu. Iqela le-ANC libele lokuqala ukukhwela eqongeni. Eli qela lithethe ngempumelelo yalo equka ukubanjwa kwabantu malunga nokunyoba kwishishini lokwakha nokwembiwa ngokungekho mthethweni kwemigodi. Ngelixa ikomiti ejongene nokuziphatha kwamalungu epalamente yohlwaye amalungu alo atenxileyo. Eli qela ligxekile indibaniselwano yamaqela ezopolitiko aphikisayo ichaza njengocalucalulo oluza kubuyisela eli lizwe emva. Akukhonya nomofu namhlanje kule nkundla. Elowo nalowo umofu athi ndikho. Izinto loRhulumente azenzileyo azizukwaziwa, abantu bazawumfameka nangakumbi. Amanye amaqela aphikisayo alikhabile ibali likaDentswalo njengempumelelo esithi udakumbile. Iqela le-DA ligrogrise ngokubhenela enkundleni ukuba i-ANC iyafadala ukuthobela umyalelo wenkundla yomgaqo-siseko malunga nokuqeshwa kwamalungu ayo. If they try and subvert the rule of law, we will make sure that they are jailed for contempt of court in exactly the same way that Mr. Zuma was. Iqela le-IFP libongoze uRamaphosa ukuba ayeke ukukhangela usiba lokutyikitya i-NHI lisithi kule meko iyiyo iza kutshabalalisa. Let us not pull wool over our people's eyes and pretend that the ANC is the only party that can protect South Africa and do what is best for her. The ANC only serve ANC. Iqela le-UDM licele uRamaphosa ukuba ajongane nemeko embi yabo babesakuphangela emigodini kunye namaphandle. Eli qela lithi umbandela wemihlala phantsi yabo fanele usonjululwe kwakamsinya. Makhulu notatomkhulu balentwazana kuthiwa nguThintswalo bafuna imali yabo ababeyicontribute kwipension abalwinani banikeni imali yabo abantu. Dingilulama Amatya weendaba ze-SABC eParlamente eKapa. Umbutho ophikisayo we-DA uqinisekisile ukuba i-ANC inikwe dekube ngomvulo ukuba inikezele ngamaxwebhu ayo apheleleyo okumiselwa kwabasebenzi. Ukuzemva kokuba inkundla yomgaqo-siseko isichithile isicelo se-ANC sokubhena kwisigwebo senkundla ephakamileyo besiyalela lo mbutho ukuba unikezele ngamaxwebhu zingaphelanga iintsuku ezintlanu. Clear, if they try and subvert the rule of law, we will make sure that they are jailed for contempt of court in exactly the same way that Mr. Zuma was. Ixesha lokuba i-ANC inikezele ngamaphepha liyahamba. I-DA ithi ifuna kuvele imfihlo ezimdaka. Now the DA expects the ANC and its newfound love for the rule of law to abide by this ruling, to expose its dirty cadre secrets. Umongameli Cyril Ramaphosa yena uphefumle wathi, I think you can ascribe that to rather unfortunate record-keeping processes, because in the main, the ANC has so many meetings
one after the other, so many committees, and I think those who are in charge will just take notes and just record a decision, and it's then communicated. Ethetha kwingxoxo-mpikiswano malunga nentetho kamongameli yobume besizwe, umphathiso wemicimbi yezimbiwa uGwedemantashe uthe iDA iza kuwafumana amaxwebhu. We will do it. You will get your report, but we'll continue deploying people who are capable. Umbutho we-ANC uyalelwe ukuba unike umbutho ophikisayo we-DA amaphepha zingaphelanga iintsuku ezintlanu zenkundla. Masithi inxenye omgangatho wesandi kwintetho kamongameli. Oogqirha abangaqeshwa ngempuma koloni badlulise uxwebhu lezikhalazo zabo kwi-ofisi yenkulu baphathiswa umnumzana Oscar Mabuyane. Banyanzelisa uqeshwa kumaziko aliqela ezempilo. Abagqirha bafuna umnumzana Mabuyane abaphonononge xa isithi thaca intetho yakhe yokugqibela yobume bephondo phambi kokubanjwa konyulo jikelele kulo nyaka. Befuna imisebenzi, abagqirha bathi kukho isidingo esininzi somsebenzi wabo kweli phondo. Isebe lezempilo lithi ziingxaki zezimali ezibangela bangaqeshwa. Bathi mayingenelele inkulu baphathiswa Oscar Mabuyane. Siredi silindile sifuna uyonceda abantu beliphondo. Ingaske ngoba sinika elothuba lokubana singene sisebenze sincede abantu beliphondo. Kulindeleke kubanjwe intlanganiso mayelana nogungo lwesihlanu. But I guess an opportunity will come through following Friday's meeting with the Deputy Minister and the MEC to respond to this petition comprehensively. Kodwa abagqirha abaxolanga ile mpendulo. Ayisiqolisi nakakhulu because aba bantu banexesha elide bezazi ingxaki lesikuyo. uDisemba uphele besazi ba asisebenzi. Bafunge ngokuqhuba imigushuzo ekumila nje de banikwe impendulo ezixolisayo. Abongile Yangisa kwiindaba ze-SABC eBisho. Abazithathela umhlaba ngenkani elindokudla emngoni we-occupation eRocheville eGauteng bantu bafuna urhulumente ayithabathe indawo yabo njengesemthethweni. Bafuna ukubhalisela ukuvota kunyulo jikelele oluzayo nto nje abanazidilisi. Le ndawo yaqalwa liphulo lombutho obizwa abahlali basemjondolo lixesha elingaphaya konyaka behlala kule ndawo yamatyotyombe ukanti bathi umasipala wesixeko saseGauteng wenze amalinge amatyeli ngamatyeli ukubagxotha kodwa bamunca intupha ngesifungo esithi abazugungqiswa kule ndawo koko badinga ukuthatyathelwa ingqalelo njengendawo esesikweni ukuze bathabathe inxaxheba kunyulo oluzayo lwajikelele luka-2024. We are leading the struggle of land, dignity and housing. So we decided to come to this land to develop ourselves, to change the situation of our lives, to live better, because we still believe there is no freedom without land. Kananjalo ngokumayela nokusilela kwenkonzo ezisiseko abahlali bathi baqhuqukile ngamashishini achitha inkunkuma ithi gengelele apho bahlala khona. Isithunzi sethu sabantu abahlala emkhukhwini asivikelekile, even naku government abantu abahlala emkhukhwini ubathatha ngathi abantu abangenangqondo, abantu abangacabangi. Eba wewadu Fazer Chame uvakalise ngelithi isixeko saseGauteng kusamele sithabathe isigqibo ngokumele kwenziwe. When I came there, they said to me that they need houses, they need a proper place to live, and they also want to be onto the waiting list, which I explained to them that that they need to go to 222 Smith Street in Braamfontein. That is actually where you can apply for housing. Kukwavakaliswe ukuba bangaphaya kwamawaka ngamakhulu asithandathu abantu abasekuluhlu lokulindela ukwakhelwa izindlu kwiphondo laseGauteng kuphela. Sinamkela kwakhona kwiindaba zelijelo uyakwazi ukubukela izindaba kwakhona kwijelo le-YouTube uthi SABC Iindaba zesiXhosa. Xa ubukele sicela ucofe ulike ze uba ukamcofa usubscribe sibongeza ukuba wenze njalo kwinqaku lokuqala sithe
Amaqela ezopolitiko abesho ukuthi intetho yobume belika mongameli Cyril Ramaphosa asebenzise lithuba ukuloba abavoti njengoba kulungiselelwa unyulo jikelele ebudini balonyaka. Amaqela aphikisayo ukudlekeka nobomi umbutho olawulayo ememelela abavoti ukuba awohlwaye ngokuqatha kunyulo. Kwenye icala ANC izikhuzele ngelithi idlela indima enkulu kwimiba emininzi echaphazela uluntu kuquka nenguqu. Abafundi bematrika abakumakhulu besikolo ikwaMakhuta Comprehensive High eThekwini abajola ngokukopa kwiphepha le-Maths ngo-2022 bafuna impendulo kulandela ukufunyaniswa bengenatyala. Emva kophando ziye zakhululwa iziphumo zabo. Ukanti amaziko omfundo awabamkeli ngelithi azibonakali iziphumo zabo zezifundo zezibalo. Sekuphele iminyaka emibili iklasi likamatikuletsheni lango-2022 kwaMakhuta Comprehensive High School lingenaso isiqiniseko ngempilo yabo. Bangaphezudlwana kwamakhulu abafundi abahlalela iphepha lokugcina likamatikuletsheni kanti kulaba bangu-236 abasolwa ngokukopela iphepha labo lezibalo. Abafundi bakholwa ukuthi basuliwe kulezi zinsolo njengoba bethole izitatimende zemphumela ngemuva kophenyo. Nokho naphezu kwalokho abakwazi ukuthola indawo ezikhungweni zemfundo ephakeme. EDUT bangireject abaqala bangireject ama-universities MUT bangireject mangithi ngiyalandela ngefone ngithi ngiyezwa ukuthi kuhamba kanjani kuthiwe ama-mathematics asinawo kwi-system. Abafundi bathi kubaphatha kabi ukwazi ukuthi bazophinde bachithe omunye unyaka behleli emakhaya. Ukuhlala ekhaya kusiphatha abhlungu almost sonke. Akukho mnandi because abanye abantu esasifunda nabo bayafunda manje. Isigungu sabazali esilawula ukusebenza kwesikole sithi imizamo yokuthola usizo eminyangweni wezemfundo ayibanga nemiphumela emihle. Umnyango uma sikhuluma as iSGB umnyango ukhombisa nje unganaki ngendaba zabantwana ekuyibona esingabo. Ukhombisa nje ukukhulu unganaki ngoba kuze kube manje awukho umnyakazi abakhombisa ukuthi bayawenza mayelana nendaba yezingane. Umnyango wezemfundo esifundazweni uthi akubona bonke abafundi abangu-236 abasulwa ekopeleni kodwa uthi baphenya umfundi ngamunye. Siyabacela ukuthi it's either bayabhala baya-re-register ukubhala or basondele kithi ngamunye ukuze icase yakhe umuntu sikwazi ukuyibheka ngoba isimo sabo akusesona esilula esinormal ukuthi ungaya e-university. Umnyango weluleke abafundi abathintekayo ukuthi bavakashele amahhovisi omnyango esifundazweni eMargate ogwini oluseningizimu neKwaZulu Natali ukuze bathole usizo. Ngingononhlakanipho Magwaza ezindabeni ze-SABC eThekwini. Iphiko lamanini ANC limemelele kuba imfundo zalombutho zibekwe kuqala kwinto leyibiza njengomoya wensebenziswano. Ukuvela emva kwezigwebo senkundla ephakame yaseThekwini zokungalithathela ingqalelo unyulo lwamanini ANC KwaZulu Natal ngelithi alululandelwa ngazinqubo zizizo. Le konfa egutyungelwe zizithintelo imibhodamo kwaze kwabakho amalungu angaxolanga ziziphumo zonyulo. Umphathi wophuhliso loluntu KwaZulu Natal uNonhlanhla Khoza wonyulwa njengosihlalo wephondo waze umphathi wemfundo kweliphondo uMbali Fraser walisekela lakhe. I-Action SA ibhekeza amagama abagqatswa kwesobunkulu baphathiswa kumaphondo eFreystata, iMpumalanga neMpuma Koloni. Inkokeli yeliqela uMnumzana Herman Mashaba yenze esi sibhengezo. Not in politics to be a member of parliament in opposition. Honestly, I've not left my business and not earn money. I have to depend on my wife and my family to support me. So I'm not interested in being in opposition. I want 50+1. That's my target. I want outright majority, and I want South Africans to give us outright majority. But is it realistic? I think one has to really be honest. It is for that reason Action SA has committed to the multi-party charter. In the event we don't get outright majority, I think for us as Action SA, we are unapologetic. The multi-party charter is an insurance that we buy in case we don't get outright majority. Namhlanje lusuku lukaNomathotholo kwihlabathi World Radio Day kutsho. Ngale mini kuqatshelwa kuhlonitshwa igalelo lukaNomathotholo kubomi bemihla ngemihla. Apha kumagumbu ethu sasazo sinomsasazi kwisikhulo sikaNomathotholo umhlobo weNFM uHamazantshanga esakulimbadu naye ngokubaleka kukaNomathotholo kubomi bethu. Masikwamkele ezindabeni ngalento Tshangisa. Lubaluleke kangakanani olusuku kuni njengabasasazi? Ndakasinake libaleke kakhulu usuku ngenxa yendima edlalwa nguNomathotholo
kwimpilo nasebomini babantu. Ngoko ke kubalulekile into yobana mzuzwana namzuzwana simane sidibana sikhumbuzane ngale ndima ngoba kaloku sinoxanduva lokubana masithathe le ndima sise abantwini sise abantwini nje sisa ngendlela kodwa ke kukukhumbuzana into yobana kwezo ndlela ngendlela sisa ngaze abantwini kubalulekile into yobana ifike yakhe ifundise singalibali undoqo kanomathotholo okukwakha ukufundisa ukanti ukwazisa abantu banika ulwazi kanti nobonwabisa. Khawutsho ke Mazimo kwimingeni mhlawumbe nijongene naye mabona kude kwi social media lithini ikamva le radio? Ikamva le radio lihle kakhulu ngoba xa sijonge lamaqonga ezonxibelelwano le social media ayonto ezokureplace iradio wena bhele kodwa ke kukujonga into yobana mhlawumbe singasebenzisana njani kunye nalamaqonga singunomathotholo ngoba ukhumbula ukuba unomathotholo yi-companion lento kuthiwa yi-companion ngulamhlobo uhamba nawo apho uhamba khona you know and izinto sikuphakela ngobunjalo bazo siyiradio ngawo kanye lo mzuzu zifika ngawo ngoko ke kukujonga into yobana ke mhlawumbi njemba abanye abantu bekulamaqonga sifikelela njani sisebenzisana njani uqinisekisa izinto yobana umyalezo uyangena ebantwini ngokwaneleyo. Khawutsho kanye ke kulamaqonga nikhubisana nawo kukhulutsha ninento ngamhlawumbe nifihle emgqubeni ukurhwebesha ulusha luhlale lulandela lumamela iradio kukhona abantu abathi iradio mhlawumbe into abantu abadala. Yeah well abo bathoyo andali ngoba uyofumaniseka into yobana ke kwakude kudala kakhulu you know zingakabikho zonke izinto ezi abantu babexhomekeke kwiradio ngento yonke kodwa ke balekile into yobana ube lapha abantu bakhoyo mna eyami approach ngokwezama inkqubo kunomathotholo into yobana lento ndiyenzayo ayonto endiyithatha ndisebantwini yinto edesignwe ngabantu nto nje mna ndingumboko okanye ndingumbhobho wokubana ndiphinde ndiyise ebantwini otherwise yinto edesignwe ngabantu sebanika lento bayifunayo ngendlela bayifuna ngayo ngoko ke abantu abatsha ke ngabantu abaxakeke kakhulu kubalulekile into yobana ujonge into yobana zintoni abazenzayo ngelo xesha kwaye bafumaneka phi ukwenzela into yobana ungabethi ecangwabo kodwa utsho ngqo apho bakhoyo. Shoshubeka uchagisa sesakudibana ke 123 Polars 123 Polars bakumhlobelele FM nazoke basikakhulu phela. Inkokeli yequmrhu laseMangaung lokugqithiswa kwenkonzo iForum for Service Delivery uPotso Mloko ubhekezwe njengomgqatswa kwisikhundla senkulu baphathiswa salombutho eFreystata. Umloko ngaphambili ubethe gqolo umqenqeza phambili kwintshukumo zoqhankqalazo zaseMangaung. Ongamele iFSD ugqirha Malahle Kekana wenza sisibhengezo eBloemfontein namhlanje. Uluntu nosomashishini basenanda naseVerulam kuMantletheku KwaZulu-Natal bathi ukucinywa kombane kunobangela ukwanda kolwaphulo-mthetho kule ngingqi. Iphunga lezophando lwezenzululwazi noshishino lithi ukucinywa kombane kutyabulwe i-560 billion rand kuqoqosho lwelizwe ngo-2022. Usomabhizinisi waseVerulam oneminyaka engu-50 uthi ukhathazekile ngezinga ugesi ohamba ngayo manje. Okumphoqa ukuthi adayise ibhizinisi lakhe leminyaka ngenxa yokubanjwa inkunzi kakhulukazi ngezikhathi zohlelo lokucisha konga ugesi. The reasons for me selling off my store was due to the high crime rate in Verulam, more especially during load shedding. Inkampani zonogada nezasemphakathini zithi seziyaphoqeleka manje ukuba zandise ibalo zabahlola imigwaqo ngezikhathi zokuhamba kagesi. Yeah, well, we do have several complaints during load shedding hours. One of the most common is housebreaking. When load shedding, especially if it goes into longer than the normal schedule hours of 2 to 4 hours, we have housebreaking that increases drastically. Budebuze naseVerulam inanda yona ihamba phambili ngezigameko zokubulawa kwabantu nokudlwengula nakhona bakhala esifanayo ngokwanda kwezigameko ngezikhathi zokuhamba kagesi. Ngalesikhathi isohambela ugesi kunabantu abathagethanayo uthola ukuthi ubuyazi ukuthi umuntu abona la hamba yosebenzisa ukuthatha umphefumulo womuntu ngoba kumnyama ngeke kubone umuntu. Osomabhizinisi nezakhamuzi kule ndawo banxusa ukuba amaphoyisa aqaphe kakhulu emphakathini ngezikhathi zokucisha konga ugesi ngenxa yokwanda kwezigameko zobugebengu. Eindabeni za-SABC nginguvusi Khumalo eThekwini.
Kwezemidlalo iqela leqakamba loMzantsi Afrika liphoxekile ngokuthinta abathandana kusuku lokuqala lomdlalo vavanyo wesibini nelaseNew Zealand. iProteas zenze imitse 220 kothinti abathandathu kumdlalo seSeddon Park eHamilton. Kusenjalo iProteas yagcoloda ngokuxhathisa kwaye zishiya zintambo ukuya kusuku lesibini. Lahoshe Khamba. Mawahlangana amafulifu umeyicama kuba sembo nje vumeleni njengenonkanyezi nirhabulise qikelelo lwemozulu yangokuhlwanje xa sijonga ke mbukeli imvula nomoya ngokuhlwa noko mbukeli kuyaphawuleka into abana qabaqaba ngamafu kwindawo eziphakamileyo phako mmangalisweni kanti ke zimvula ezingephi esingathi sizilindele phako Bloemfontein koPitoli naphako Polokwane chungcembe mbukeli sijonge imvula nomoya ngomso kuyaphawuleka mbukeli into kuba singalindela izibhaxu zenkungu kwindawo eziphakamileyo phapho Bergville kwiphondo laphana kaloku eThekwini ukunyela ngasentla phako Pitoli nakopulukwane into ethi ke mbukeli uba ngaba uyaqhuba qiniseka into yokubana uqhuba ngononophelo. Sijonge mbukeli uSouth African Weather Services ukube isilumkiso sokuba singalindela ubushushu obugqithisileyo pha kwindawo ezikumantla ezenzweni koBloemfontein kwindawo ezixananezileyo ekuphumleni kanti ke napha kwindawo esondeleyo koPitoli naphako Mahikeng into ethi ke sela amanzi kwaye ke ube semthunzini. Sijonge ke mbukeli amaqondo obushushu aphansi ngokuhlwa njengoko sibona ke pha kwindawo eziphako Thekwini koBergville nguye kaloku u23 degrees. Sijonge lokhu kutsolo pha kwilali zasemjika siwele singene kwaDudumashe entibane napha kaloku koNgxonjana phakathi enqamakhwe nguye kaloku u18 degrees kanti ke ezikhohlo ke eMonti lipholile ngayo 20 phako Sutherland mbukeli nakhona ibe ngu9 degrees. Chuncembe mbukeli sijonge amaqondo bushushu aphezulu ngomso kuyabonakala into kubana lifudumele phanse kulo lonke eli likhupha umkhofehleni phako Kimberley ngaye u39 degrees kanti ke xa singena pha eMthatha libe shushu khona ngaye u30 degrees. Lifudumele ligqitha ubhobho ezenzweni ngo36 eKomani kwilali zasemjanyane egxebe engcobo nguye u26 degrees. Fudumale ke kakhulu napha emmangalisweni ngaye u25 degrees. Ndisatsho ndithi maziqhume inqawe emaxhekweni. Chosini.